koz franse, mo pli sir, parski kreol, an franse, je vais dire beaucoup de bêtises. Je viens d'en faire il y a quelques heures de cela. Alors, si on est là, regroupés, c'est pour, nou ti an kreol, li pli fasil. Bann zenn, pa ke zenn la, pa vie kouma notre ami et moi. Lontan, sega, mwa, mo ankor rapel kan mo ti tipti, kouma arive, mo dir koumsa, "Ayo, ki ti sa fer la? Eh, ki sa langaz la?" Fale pale franse. Mem si nou koz dimann, nou bizin koz franse la. Donk, le sega, se bien, si mo pe koz, mwa, kan dan lezane 70, ah, il y a 3 ans de cela, dan lezane 70, sega ti zafer ki bien inportan ki mo pou dir zot la. Sega ti zafer vilger. C'était considéré comme un langage vulgaire. Parski nou ti fek sorti koloni anglez, nou arive, alor nou ti bizin gard sa standing franse, angle, nou ti bizin gard sa standing la. Me pandan se tan ki nou, nou pe gard sa standing la, finn ena bann pionie ki, malgre ki dimoun inn zet boukou labou lor zot, zot pa pou konn sa mintnan, me lontan, kan koz kreol, par exanp, la, la jolie dame qui est là, la, pena drwa montre zenou e kiksoz, mole pena drwa montre. Si ou montre mole, sa tifi la kouma abiye, pe trouv so mole. D'ailleurs, ena enn sega lor la, hein, n'est-ce pas, Marie-Josée? Donc, c'était bien difficile. Alor, bann ki koumans sa parkour la, se avek boukou difikilte. Enn ti anekdot, Serge Lebrasse, kan li sorti so sante Madame Eugène, Serge Lebrasse, se ti enn profeser lekol primer. Kouma li tir so sega Madame Eugène, bann profeser inn orifie dan Moris, bann la ti anvi fer lagrev, parski li sant kreol. Alor, mintnan, imazinn zot, pandan ki ti ena Serge Lebrasse, ti ena Marie-Josée ek Roger Quincy. Me bann la, excuse-moi pour le langage, Marie-Josée, me bann la, sa Marie-Josée la, li ti ena kouy. Excusez-moi pour le langage, me li kreol sa, hein. Donk, li ti ena sa lafors, ti ena sa lafors pou anvoy dimoun promne. E seki zot bizin fer zot osi. Mem zot lavi, personn pa donn zot manze, donk fer seki zot anvi fer dan zot lavi. Marie-Josée ti pe sant bann zafer, piti, piti, li fer mwa, letan li anbras mwa. Mo pa pou dir tou parol. Hein? Mo pa pou dir tou parol, mo les zot vinn dekouver. Me ti ena bann sante ki oze, me ki ete fe intelizaman. Pa bann, pa dir zis vilger, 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 vilger. Mo pa pou al pli lwin ke sa. Me sa, se te bien doze. Li kouma Roger Quincy ki ti pe dir, 4 er bomatin, mo frer, zot kone sa sega la? Lalinn apenn leve. Kokia pe sante, me Rosa napa le leve. Ayo Bondie mama, dir mwa ki manier pou lev Rosa. Ki zafer? Met ledwa dan li. Alor, imazinn zot, sa ledikasion ki ti ena lontan la, bann dimoun ti pe sant bann sante koumsa. Me seki interesan sa lepok la, seki bann dimoun, ena bann sega ki sorti pou interdi. La, dir, ah non, non, pa kapav dan radio. Alor ki nou swadizan plis evolie, e ena bann zafer lor internet ki bien pli insignifian ki bann sega lontan. Donk, Marie-Josée finn fer enn konba malgre enn, li fer enn konba kont lasosiete. Me malgre pandan ki li pe fer so konba kont lasosiete, tou so bann sega finn vinn marke. E el, e Roger Quincy. Mo konpran koze, ofet se latimidite ki fer mo koz koumsa, mo enn garson bien timid, mo enn garson frazil. Alor, pa, hein? Koman? Alor, donk, Marie-Josée, se parmi bann pionie. Alor, fode realize ki kan ti sant sega lontan, kan sant sega lontan, e se kouma dir, bann anba, li anba. Ouais. E, me, seki, sa apel zot tcholo. Sa apel zot tcholo. Atann, mo gagn bann mo ki finn plis alamod, tchatwa, se pa zafer. Me lontan, sa apel zot tcholo. Alor, seki ti ipokrit dan nou sosiete, seki kan sa, e ki bann sosiete ki sa, e, sant sega sa, sant sega sa. Me, kan dan Moris, dir li, e, get sa, li sant sega sa. Me kan bann la al an Frans, al an Angleter, pou al fer lapromosion de Moris dan lezane 70, kan inn koumans lotelri a Moris, mi 70, bann la pran sa bann mem sega la, al fer touris danse, e bann touris dir, "Waw, exotik, Mari nice. La, lerla, bann la nepli trouv kan bann tifi dan bann dans sega, met zot ti top ek zot ti lerin deor, nepli trouv zot sexy, nepli trouv zot vilger. Ah, c'est le folklore de Maurice. Alor ki kan bann la retourn dan Moris, ah, li so seklensi. Alor ki nou ena bann ti zenn la, Warren Pemal ki la. Li, kan li pase, lontan Marie-José pase, li, ma dir, ayo, simatir. Alor ki Warren Pemal kan pase, e, kapav gagn selfie, non, e, Warren Pemal. Donk, Warren Pemal, apartir zordi, to alim enn labouzi a sak fwa pou tou sa bann pionie ki nou gagne, ki malgre, sete enn mari kontestasion, mo kapav dir zot, ki malgre sa, zot persevere e ki zordi ena bann Warren, Ludovic, Mister Love, Abderrahmane Mitsukasa, tousala, zot tou pe gagn lokazion al zwe deor. Se gras a sa madam la e bann dimoun ki avek li e so mari. Si mo ena pou koze lor li, nou pou pran bokou zour. Alor, mintnan, prezant zot la vraie présentatrice. Non, pa ditou. Mersi Patrick, an tou ka. On peut l'applaudir aussi, hein. Merci pour cette magnifique introduction, Patrick. Des 65 ans de carrière de Marie-José Clancy, la douanière, je dirais, donc de notre séga mauricien. E wi, li kontan, mo tcholo la. Sorry. Ouais, non. Wi, mo kontan sa. Madam, mo tcholo, ke se mo kontan, me Voilà. E mo azout mwa ali parski mo enn tchoulaïs, mo met tchoula. Ah, ok. Voilà. Tchoula et tcholo, qu'on applaudit très fort. Tcholo et tchoula. Alors, Tribute to Roger Clancy, c'est le thème en tout cas de ce concert. Merci d'être venu, merci d'être là. Et d'ailleurs, c'est une pierre deux coups, Patrick, ki nou pe fer, parce que c'est aussi des remerciements pour Miss Environnement, donc pour les sponsors également. Les superbes Miss sont là, s'il vous plaît, applaudissez. Mo regret mo zenes, parski zot inn trouv zenn. Alors, on va appeler tout de suite Jean-Mé. Donc, Jean-Mé Sandian. Je résume. C'est ça le problème. Vas-y. Quand quelqu'un n'est pas présentateur, là, il casse partout, là. Alors, je disais ça ce matin. Pa pran sa mal, Warren, e mo kone Caroline Jeannette, bon kamarad ar mwa, Alain Ramanisum, sa, so pa pran li mal. Kan Alain Ramanisum, Mister Love, Lizzie Patrick, tousala, Aurora, zot la fer bann konser, Caroline, tousa, zot fer konser. Me kan nou ena enn gran madam koumsa ki vini, nepli apel sa konser, apel sa enn evennman nasional. Parski sa madam la dan patrimwann, zame kapav zame oubliye li. Li dan patrimwann. Alor mwa, mo apel sa enn evennman nasional. Eskiz mwa, mo aret koze. Non, c'est bon. Donc c'est vrai, c'est un événement national parce que ça reste quand même notre douanière. Et merci en tout cas, Marie-José, s'il vous plaît, applaudissez. Mais justement, pour en savoir un petit peu plus sur cet événement national, comme on l'a dit si bien, Patrick, Jean-Mé Sandian, ki pou dir nou un petit peu plus sur ce concept. Oh, bonsoir. Non, il faut pas toucher le bouton. Alors, bonsoir tout le monde. Freedom Events Communication, la société de communication ki ena le plezir pou akonpagn Marie-José. E sa, li koumanse an 2020 avek Warren Permal. Kan nou ti fer le konsep New Generation, le konser o Caudan. E se la ki lide inn zerme. E kot Marie-José dir mwa, to kone, mo pou gagn 65 an karyer an 2023. E sa pa'nn tom dan zorey enn sourd. E antretan, nou zwenn, nou diskite. E o debi de set ane, avek Jean-Alain, son fis, nou asize, nou travay, nou gete ki nou kapav fer. E kouma nou dir, mwa, mo dir se enn moniman de la chanson, du séga. Se enn moniman, parski ena 65 an de karyer. Linn trouv ti frer, Serge Lebrache, Jean-Claude, tou, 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 tou bann veteran, seki fer li avek zot tou. E se pa 65 zour, se pa 6 an, me se 65 an ki li la. E kouma mo dir osi, se kelkinn, e osi a Roger, ki la, la, pe get nou zordi, e ki le titre de ce concert, ce festival, je dirais, e tribute to Roger, parski kanmem zot inn amenn tre o les couleurs de Maurice. E la, nou ti a kontan dir zot mersi. Mersi pou seki zot inn aporte pou lakiltir morisienn. E le konser, le konsep, li pou enn tipe mix, bann zenn e bann veteran pou le konser. E se pou sela ki nou anvi fer lazenes morisienn konn vreman kouma sa inn koumanse, kouma sa inn debite. Parski, bien souvan, sorry mo pou dir li, o nivo de lakiltir, o nivo de listwar, nou pa inkilke sa bann zanfan dan lekol, kolez, e ki inportan, tre, tre inportan, ki nou konn kot nou sorti, kot nou arive. Lontan, kan Marie-José, Roger koumanse, kan mo koz avek Marie-José, seki fer ti ena ke laravann, lagitar. Ce matin, on parlait du 33 tours. Alor, ki bann zenn, zordi mo poz enn kestion, enn zenn, enn 33 tours, se kwa? Pa pou kone. Alor, se sa ki inportan, sa. E osi, ce soir, e mo remersi Marie-José pou sa, parski elle a accepté d'être la marraine de Miss Environnement de Pran Kont Moris. Et aussi le concert, l'argent recueilli va aider pour donner aux enfants un repas, un petit déjeuner et un repas pour l'école. Alors, j'aimerais bien aussi dire merci à tous les sponsors qui sont là avec nous, qui va être avec nous pendant toute la durée du concert. Ok ? Alors, merci à vous tous d'être présents, les journalistes, et merci les deux animateurs. Merci. On applaudit, s'il vous plaît. Jean-Mi, Jean-Mi, très fort. Alors là, Patrick, quand même, tu as fait tellement d'éloges à la marraine, donc comme j'appelle affectueusement à la pionnière du séga, nou pa kapav pa dir li. Ben, notre diva ? Oui ? Ben oui, bien sûr. Donc, nou pa kapav pa dir li, pa dir quelques mots. Donc, elle sera accompagnée. On fait une petite surprise. Il y a une petite surprise, Patrick. Il y a une petite surprise. Ce sera une surprise pour moi aussi, hein. Allez, d'accord. Tu vas découvrir ensemble avec eux. Donc, Marie-José sera accompagnée de Daniela Permal qui a fait le buzz. En tout cas, Daniela Permal qui a fait le buzz et avec une reprise de Marie-José Clancy. Applaudissez, s'il vous plaît. Alors, marraine, je vous laisse le micro et aussi à Daniela. Ce que j'ai à vous dire cet après-midi, c'est ki zot fer mwa plezir de vinn retrouv zot, sirtou mo trouv bann kamarad ki la, ki touzour la pou soutenir mwa, pou soutenir nou, mo pou dir, parski akoz Roger pa la, mo pa koz li. Alor, telman mo gagn labitid dir je, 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 enn kou mo dir nou. Alor, mo dir zot mersi, mersi pou zot granparan, parski zot, zot enn bann zanfan. Si pa ti ena zot, pa ti pou ena mwa, si pa ti ena zot granparan, pa ti pou ena mwa ek Roger. E seki mo kontan kan mo trouv bann zenn devan mwa e ki pe aplodi seki mo pe fer. Mo dir zot mersi. Et merci de m'avoir choisi aussi comme la marraine de Miss Environnement, ces quatre belles filles qui sont là. Un applaudissement, s'il vous plaît. Et j'ai été la marraine. Et pour moi, lerla montre zot, eskiz mwa, eskiz mwa, bann zom, hein. Lerla montre zot ki kot fam ete. Fam ena so plas. E fam, zot kapav sanz enn lavi enn dimoun, kouma zot kapav sanz enn lavi enn zom. Ena zom ki move, apre kan marye, korek. E montre ki seki zot kapav fer pou nou pei, mo dir zot bravo. E kontigne, kontigne dan laligne. E enn zour, kisannla dir zot nou pa kapav gagn enn fam premie minis ki kapav sanz lesoz? J'aurais bien aimé. Voilà, parce que la femme emmène de l'amour, zot. L'homme emmène la guerre. Dommage. C'est comme ça. Hein, c'est comme ça. Alor, vot pou nou, hein. Mintnan, mo pou dir zot, mo pou rakont zot enn ti mo zistwar, parski zot inn tande. 65 an karyer, pou zot, se pa 65 zour, se pa 65 semenn, e se pa 65 mwa. Se 65 an. E dir zot ankor enn fwa, bannla fek dir, ti apel sa tcholo. E mwa, mo ti dan enn fami ki pa ti kontan sega, zot. Pa ti kontan ditou sega, mo sant sega, pa ti kontan. Parski ti dir mwa enn bann tcholo, parski mwa, mo ti kolez, mo ti kolez Boujoirie, zot ti pou kontan mo vinn enn ners, enn monitris, enn, mo kone, enn sekreter daktilo, ki mo vini, mo vinn enn santer sega. E letan mo dir zot mo pou al sant sega, zot pa ti kontan, me selman, mo ti fer enn promes mo fami, mo ti fer enn promes mo bann kamarad, ki enn zour, mo pou fer zot fier de mwa. Et j'ai réussi à le faire, je l'espère. Otrman, zot pa ti pou la. Otrman, mo pa ti pou gagn sa misie la akote mwa. E zot tou ki la, mo dir zot mersi. Merci beaucoup. Continuez à promouvoir le séga. Ça forme partie de notre culture. E zot pou trouve ki sega, sa ve pa dir enn sel kiltir, sa ve dir lakiltir morisienn, nou miltirasial, tou seki nou sante dan nou pei kom kiltir, se lakiltir de notre pays. E taler, mo pou montre zot enn madam, zot pou get li, zot pou dir, es vre? Es vre seki linn fer? Kan mo'nn trouv li lor, mo'nn leve, mo'nn trouv sa lor TikTok, mo dir, es vre zot sa? Yo, mo pran mo telefonn, pa tou, mo konn telefonn, mo konn zis on off, mwa. Mo nek tape, mo dir sa madam la, bravo seki linn fer. E mo remersie tou le sponsor. Mo remersie zot, mes amis qui sont là, ki pran zot lapremidi, tou bann dimoun, tou bann sponsoring ki krwar an nou, ki krwar an proze la. E mo dir zot ankor enn fwa, mersi. Et merci pour tout. Et tous les journalistes qui se sont déplacés pour venir nous voir, mo dir zot osi, mersi. E aster, mo ti a kontan zot get enn tifi ki liniversite. Sa ki dir zot ki sega ravann, sega li gran. Pa zis bann ki pou res dan dife, deryer dife ki kapav zwe sega, sant sega. Cette fille, elle est à l'université. E mo pou dir zot, mo pou dir li, fer de ti son pou mwa. E mo pou prezant zot taler enn lot ankor, ki li osi parey, li ena so diplom, li ena tou, e li travay. E mo pou dir zot ki sega ravann, li pa zis pou enn sel kalite dimoun. Merci. On t'écoute. Et en attendant, est-ce que ça va ? Mo trouv zot tro trankil, kouma dir. Pankor donn zot divin ase. Mo ti kontan zot koze ant zot. Et les Miss aussi, j'aurais bien aimé avoir leur intention de cette soirée, de cet après-midi. Qu'en pensez-vous ? Avan mo deside, avan mo Et un grand bravo. E li aksepte pou vinn akonpagn mwa. Li dir, fam ant fam, nou lede, nou kapav fer kiksoz. Bravo. Oui, oui, oui. Mon accompagnatrice. Ben, je laisse continuer la grande dame. Oui. Alors voilà, e mo dir zot zordi, mo lans pou mo konser pou le 26 out o J&J. Mo fer enn konser, se pa enn konser, zot. Se plito enn evennman zis pou mo remersie zot, bann pep morisien, ki'nn resevwar mwa pandan tou se tan, ki'nn resevwar mwa au fond du cœur. Se zot ki'nn amenn mwa la, ki'nn amenn Roger e mwa, nou. E mo pou dir zot, l'éducation et l'instruction de mes enfants ont été faites par vous, parce que nous n'avions pas d'autre métier, pa ti ena lot metie ki sant sega. E an mem tan, nou ti ena touris ki ti vinn Moris. Nou ti gagn lindepandans e nou dir nou bizin travay pou nou pei. Lakiltir, pena ki sega, zot. Lakiltir, ena le liv, ena lakwizinn, ena de tou dan lakiltir. Se pa zis, lakiltir pa fini la. Lakiltir, se enorm, se ouver a tous. E nou, nou form dan lakiltir kote sega, alor nou amenn li afon. Kouma enn kwizinie, li amenn so kiltir, li ale, li prezant so kiltir deor, prezant meni morisien. E enn dimoun ekrir, li osi, li pou ekrir kreol, e li pou rakont listwar de son pei, e li pou rakont sa pou ki fer, pou ki rezon. Il y a la rezon ki zot fer li. Se pou promouvoir notre pays. On a des Miss Environnement. Pourquoi ? Zordi nou ti bizin ena sa, nou bizin, nou oblize, parski nou pa respekte nanye. Nou dir, be ki fors sa bann zoli mamzel la kapav fer zot, kan zot zet enn sigaret anba, nou pou kalkile, e enn zoli mamzel koumsa pou ramas mo sigaret, e les mwa ramas li momem. Sa fer zot sanze. E seki mo demann bann zenn, continuez zot, continuez à regarder sur votre pays, continuez à regarder sur les autres qui vous écoutent. Ceux qui vous écoutent pas, dommage, mais continuez vous autres à le faire, continuez amenn tou zot bann bon lexanp, tou ki so fam, ki so zom. Zot kone, lontan, zis nou fami ti dan lakaz, zis zom ti al travay gramatin. Leve 4 er dimatin, li al travay. Aster ena zom, fam, toulede leve al travay. Samem nou dir, kan nou bat enn lame, de lame bate, fer son, me kan kat lame bate dan enn lakaz, fer plis son. E lerla ki nou trouv nou, noumem, mo ti travay, mo ti ramas, kouma labou vas, pou kapav netway mo lakaz. Aster zot gagn papie pin pou met dan zot lakaz. Nou ti enn zournal kole ar, pa ti ena lakol mem, kole ar lafarinn kwi dan dibwa. E zordi kot zot inn arive, zot? Nou, legranparan, nou tenir tou sa. Petet ki zot pa kone. E zot, mintnan, zot vini, papie pin, machin, sa pa pou kapav, pa pou kapav, bon, dan alim dife pou kwi manze. Remarke bien, tou sa bann zafer ki zot trouve la. Kwi enn manze lor dibwa. Zot dir mwa si pa li pli bon ouswa li mwin bon. Eski li pli bon ou mwin bon? Pli bon, pli bon. Vwala. E mo demann zot, gard sa, gard ces choses des ancêtres. Et merci encore. Merci à vous. E seki mo demann zot, le jour tant attendu est ouverte. Nous avons nos représentants de la presse qui sont là et mo anons zot l'ouverture de mon concert qui aura lieu le 26 août au J&J e ki mo krwar zot tou a vini, zot tou a vinn pa aplodi mwa, me mo pe rann zot seki zot inn donn mwa. Alor vini kouma mo ankor kapav koze, kouma mo ankor kapav sante, kouma mo kapav dir zot mersi seki zot inn fer pou mwa. Mo dir zot bien mersi. E le 26, se pou zot ki mo sante sa kou la. Touletan zot dir, oh, lae, lae pou mwa. Le 26, mo pou sant pou zot, pou zot. Parski zot inn donn mwa. Zot ki donn mwa sa. E mo sant pou zot le 26. Mo promet zot, mo donn zot enn bon konser ki zot merite. Mersi. Alor, si mo pa si zot inn remarke, ouswa mo tousel inn remark sa, ena enn zoli madam la ki la, la, akote la. Eski zot anvi tann zoli madam la? Zot anvi? Non? Mo pa vini. Taler la, mo ti pe koze, mo ti pe rakont zot kouma lontan, zot pe fer mwa reviv 50 an de sela. Setadir lontan pa ti koz sega la, e pa sant sega, ta enn tcholo, pa sant sega. Donk, me zot pe fer parey la, letan Marie-José pe sante, ki sa lanbians ti pe mete la, nou tou enn tipe, enn tipe la, enn tipe tro, non, pa kwinse, enn tipe kwinse, nou tou kwinse, anvi met klas mintnan, nou ena klas, nou ena Facebook, Instagram, nou ena tou bann rezo sosio. Anvoy klas promne. Nou aplodi tre for sa madam la, nou kriye. Ah, nou pa kriye sa. Anvi tou dimoun kriye, mem organizater, zournalis, tou. Enn, de, trwa. Pase. Anvi tann zot dan parking. Enn, de, trwa. Voilà. E bon, pou nou refer Ola Ela, zot tou sante, mo gete ki zot fer. Si on dire zot nek pou get mwa koumsa. Ouais, ale, ouais. Mersi. E nou remersie sa manmzel la. Je suis Jessina Raglich et contente d'être là aujourd'hui pour soutenir Marie-José pour son concert. Unique concert à Maurice. J'ai connu Marie-José au restaurant La Rougaille Créole, il n'y a pas si longtemps. Et ça a été vraiment un grand honneur de connaître Marie-José, surtout pour sa simplicité, son humilité. C'est vraiment une très grande dame. Et applaudissements pour cette grande dame, s'il vous plaît. Merci. Donc, je me présente, moi c'est Sephora. J'ai connu Marie-José à travers, donc, Tati. Donc, depuis cela, je l'accompagne dans tous ses petits concerts à la Ravane. Et je sais que je vais avoir l'honneur de l'accompagner encore une fois à son concert. Et je suis très fière d'être là à côté d'une grande dame. Merci. Merci. Mintnan, seki mo pou dir zot, mo konn zot tou inn trouve, hein, sa buzz ki sa inn fer la. Vedir, repran mo mari la, top. Madam la, dir, li tann Marie-José Clancy, dir, repran so mari, dir, eh, konn, li al aprann sa sante la, li dir, eh, pran mo mari, pran mo mari. Lavi vinn tro zoli, pran mo mari. Mo prezant zot li. E mwa osi, mo bien kontan e li bien, bien, bien gagn like. E zot trouve ki nou kiltir kouma larz. Zot trouve kouma nou kiltir larz. Alor, mo prezant zot Daniela Permal ki pou sant Repran mo mari apre. Bonsoir le tou. Ouais. Selman pou dir ke nou pa enn santez, me mo kontan swiv madam la souvan sante. Seye. E nou dir enn gran bravo pou sa. Enn gran bravo pou zot mem. Alor, mersi. Mo azout enn ti zafer. Ena enn lot sega, sannla angle, Rann mo mari, epi Marie-Josée fer enn lot sega, Repran mo mari angle. Alor, li paret, si mo sant sa, zot pa pou konpran li, me alepok, mo ankor rapel, kan bann Morisien al Langleter, papa, de tout fason, sete tre difisil, mo konpran zot osi, bien, bien difisil pou mont enn avion alepok pou al Langleter. Bann la Langleter, sa fer 4 mwa Langleter. Letan zot retourn Moris, "Hey, how are you? Hey, nice!" Bann la nepli konn koz kreol ditou. E sa, mo espere Marie-Josée pa sant sa sega la zordi, koumsa zot tou vini. E sa, sa ki lespwar. Enn paket finn fer sa. Ena mem finn arive, Madam Ezen, "Don't you like that, Madam?" Zot nepli kapav sante an kreol. "Don't you like that, Madam Ezen? Don't you like that, Madam Ezen? Don't you like that? Because you will have disagreements." Ou pou gagn dezagreman. Alor, li tradir li literal, "You will have disagreements." Alor, Charlie, oh, Charlie, stop drinking, stop drinking banana wine. You drink banana wine, insect sizo will bite your tongue. Bebet sizo manz to bouyon. Voilà. Alor, se zis pou dir zot ki ti ena Morisien koumsa, me se le sega, dan tou kiltir, hein, li koumsa, hein, an Frans, partou koumsa, li rakont bann peryod, mem ziska ler, mem Warren pe fer li, tou bann nouvo artis pe fer li, zot rakont bann peryod e bann moman e bann happening. Kouma dir, mo konn koz angle. Bann moman ki arive dan listwar. Ena enn lot zafer, enn temwagnaz, me sa mo gard sa pou konser, pou rakont zot enn temwagnaz resaman la, enn semenn pase, apepre 2 semenn de sela, sa fode tou Lil Moris okouran, me pa pou dir li zordi. Alor, enn lot zafer, mo ti a kontan dir zot, mo, la, li pe dir sa. E alor, li koze sa, mo. Alor, bien, mo ena enn mikro pou mo kapav koze, donk, mo profite. Mo ti a kontan ki zot tou la, eski, bon, mo kone zot lame okipe avek zot telefonn, mo espere zot pa pe met mwa lor Facebook, zot pou al gagn paket unfriend, hein, bann dimoun pou unfriend zot. E mo provok sa reaksion la toultan. Eski zot tou lor Facebook, Instagram? Ena enn problem la. Covid li fini, hein? Eski zot tou ena bann rezo sosio? Wi. Ay, korek. Mo ti a kontan ki tou dimoun, kan lafis pou sorti, zame sirman pou fer nou gagne, ki zot tou partaz sa. Li inportan. Sa madam la, se pa enn sinp santez. Mo'nn dan lanimasion boukou bann ane, mo kone ki mo pe dir zot. Se pa enn sinp santez. Sa levennman la, fode zot ladan, parski li pou mark listwar. E si demin zot rat sa konser la, antouka mwa, malgre mo gro vant, zot pa pou oubliy mwa. Zot bizin dan sa konser la e zot bizin fer zot bann kamarad, fami, fode la, lasemenn prosenn fini. Sold out. Dakor? Dakor. Mersi. Koze pase, sinon mo pran mikro. Alors, je me permets d'incruster dans ce beau discours. Ouais, c'est ça. Non, non, mais ça va. Et le micro. Alors, faut pas... Le bouton, s'il te plaît, Patrick. On est très tactile. Allez, mais on va remercier Daniela Permal. Applaudissez Daniela, s'il vous plaît, il va faire un tremblement. Merci en tout cas, merci ma belle. Voilà, justement, elle sera là sur scène le 26. Marraine, elle sera là le 26 sur scène. Très bien. Alors, on va appeler quand même, Patrick, donc Marie-Josée, un des sponsors. Donc d'ailleurs, merci parce qu'on est là aujourd'hui grâce à lui, Dominique Filleul, qui va nous adresser quelques mots, s'il vous plaît. Applaudissez ce grand monsieur. E mo ti a kontan kone ki soulie dan zot lipie la. Gosport sa? Zot sir? Oui, bien sûr. Bon, merci à tous, en tout cas, d'être présents, donc, au sein du magasin Go Sport. Sorry, mon français est meilleur que, donc, si je parle fort, je pense que vous allez rigoler, donc je préfère pas. En tout cas, quand j'ai rencontré cette grande dame et qu'elle m'a dit, je vais fêter mes 65 ans de carrière, mo konpran nanye. Je dis, ah bon, vous avez 65 ans, madame ? Bravo, vous ne les faites pas. En fait, c'est 65 ans de carrière. Donc, franchement, c'est grand chapeau, félicitations. Vous l'avez vu un peu, on dirait une jeune fille, elle est là en forme, elle fait le show, et franchement, je pense qu'on peut l'applaudir parce que c'est assez rare. Merci. Est-ce que vous pouvez l'applaudir aussi, sans lui, c'est notre sponsor qui sera toujours là vers vous. n'aurez pas écouté avec Jean-Mé. Je vous dis de l'applaudir et surtout de passer Go Sport, hein. Zot kone garanti 10 an, sa. Oula, 10 ans, c'est sûr. En tout cas, normalement, on est plus orienté vers le sport et quand on a des athlètes qui font briller le pavillon mauricien à l'étranger, on est très content. Mais pourquoi on s'associe aussi avec de jeunes artistes et puis avec ceux qui ont fait une carrière internationale exceptionnelle ? Mais c'est aussi pour dire à tout le monde, vous voyez, les sportifs et les artistes, en fait, c'est le même combat et le but, c'est de faire rayonner le pavillon, le quadricolore, dans le monde entier. Et je tiens vraiment à vous féliciter pour ça. Merci à tous. Merci. Merci. Un grand bravo, s'il vous plaît. Alors, on continue ? On continue, Patrick ? Allez, dans le même enchaînement, et vu qu'on parle du concert, on reste sur le thème du concert, on parle un peu plus et on donne un peu plus de détails, Jean-Mé, par rapport au concert, par rapport aux artistes qui seront présents également, et comment est-ce que ça se passera avec les billets, enfin, tout ce qui concerne les détails du concert. Jean-Mé Sandian. Alors, à partir de mercredi prochain, le 26, les billets seront en vente dans les magasins Aldo de Bagatelle, de Beau Vallon et de Grand Baie, Cœur de Ville. Et Port-Louis aussi. Alors, et aussi, je remercie, ils sont là, ils sont quelque part, les responsables de Ticketbox, ce qui fait les billets vont être en vente en ligne chez Ticketbox. Alors, à partir de mercredi prochain. Alors, pendant ce roadshow qu'on aura pendant ces 3 semaines, c'est-à-dire à partir du 29 au Bagatelle, ensuite nou pou ena enn roadshow le 5 août, Grand Baie Cœur de Ville, et le 12 août à Beau Vallon. E la, mo fer enn apel, kouma taler la, Patrick inn dir, partaz maximum lor rezo sosio. Alors, pendant ces roadshows, le public mauricien pou gagn lasans gagn bann biye promosionel. Alors, les billets de VIP, normalement, qui est en vente à 1000 roupies. Les billets normaux, normalement, pe vann 800 roupies, e biye balkon, 600 roupies. E pandan le roadshow, biye la pou vann a 900 roupies VIP, e normal, 700 roupies, e balkon, 500 roupies. Alors, osi, nou pou ena enn serten nonb tre limite dan le roadshow, e bann leres biye pou an vann sur le réseau de Ticketbox. E mo ti a kontan osi, la, avan ki Marie-Josée anons bann artis ki pou prezan, dir enn gran mersi tou bann sponsor. Tout dabor a Dominique Filleul, mo kone li bizin degaze ale parski so fam pe atann li kot li. Alor, sa, mersi a Go Sport, a lekip. Sa pa anpes zot aplodi. Aplodi Go Sport. Alors, il y a deux personnes ki mo ti anvi apele la. Caroline et Alexandra. Venez là. Mo ti a kontan zot aplodi sa de mamzel la bien for. C'est un petit peu cheville ouvrière de l'événement d'aujourd'hui et toute la promotion jusqu'au 26. Alors, nou dir zot mersi boukou pour tout le travail, pour tout le soutien, malgre ki nou fatig zot de temps en temps. Alors, merci beaucoup. Alors, osi, nou dir mersi au groupe Kavimji, ok, ki zot trouv le banner ki la. Nou dir mersi osi Ticketbox, ki est un des partenaires. Nou dir mersi La Sentinelle, qui est un des partenaires médiatiques. Nou dir mersi la MBC, nou dir mersi Info Maurice. Ok. Maurice Info. Ok, Maurice Info. E nou dir mersi osi toute l'équipe de Freedom Events Communication, parski kanmem, enn travay ki komanse depi 6 mwa. Depi 6 mwa ki nou koumans travay la. Nou dir mersi a tout lekip. E osi, nou dir mersi tou bann dimoun ki donn nou koudme. Ok? tou bann dimoun ki la, tou bann artis ki pou la, tou bann dimoun ki pou swiv nou ziska le 26. Mo dir zot enn gran mersi, enn gran bravo pou sa bann dimoun la. E Et aussi, ils sont là, ils sont au niveau international. Je ne les ai pas oubliés. Je dis Trace Vanilla. Alors, toute la partie du campagne publicitaire sur Trace Vanilla, sur Canal+, je pense, si je ne me trompe pas. Ok ? Et Trace Vanilla va être là avec nous pendant, maintenant jusqu'au 26 août. Jusqu'à la fin de notre carrière. Jusqu'au 26 août. Et aussi, merci pour la semaine dernière. Vous étiez au Open Air en Angleterre pour soutenir Marie-José. Ok, alors aussi, merci aux deux animateurs, à Karine et à Patrick, pour votre présence et que vous êtes là, le 26, vous êtes à la Fayala. Ok ? Alors, et merci. Et là, on laisse le privilège à Marie-Josée anons bann artis ki pou prezan. Wi, avan ki mo anons bann artis, zot kone ena touzour dimoun deryer ki travay, hein. Kouma sa de madam la, lontan mo trouv zot la. Trwa madam la, mo dir zot osi, aplodi ceux qui ont travaillé pour nous. Mersi. Mersi, mersi boukou. E mo atann zot le 26. E ankor enn fwa, mo pou redir, bon, petet mo pa kit lasenn mintnan, zis pou remersie zot, mo dir bann zenn, konn amenn zot kiltir. Pena gros tet. Sirtou avek nou bann pep, avek seki swiv nou, parski si pena media, pena nou. Alor, mo dir bann zenn, konn amenn li, parski le sega, se not kiltir, zot. Ou zot amenn li bien, ou zot gete, me mwa, mo dir zot amenn li profesionelman, avek tou. Vous savez, sa madam la, sa misie la ki la, zot letan, zot, mo krwar dan zot lakaz, zot pa pran sa kantite letan ki zot vinn lor radio pou koz ar dimoun, pou koz ar nou. Mo dir zot enn gran bravo. Enn gran bravo pou Patrick, zot kone konbien tan li soutenir nou depi Lapirog, depi nou koumanse. Pa zordi. Karine, je l'adore parce que une jeune qui promouvoir nou pei, ki promouvoir nou kiltir, e mo sir li plis MBC ki li kone. Mo dir zot ankor enn fwa, aplodi. Mo krwar nou pa oubliye personn, hein? Eski zot anvi? Eski zot inn res la ek nou? Nou pa demann nou sa la. Zot pa bizin zis tousel pou sante le 26 depi komansman ziska finision. Personn pa poz mwa sa kestion la. Eski zot anvi kone kisannla ki pou akonpagn mwa? Zot anvi kone, bon, zot pou peye, zot pou kone. Bon, premièrement, l'essentiel de la scène. Mo pa kone si zot konn sa group la, Anonim. Enn gran bravo pou zot. Eski zot konn Anonim? Vwala. Eski zot kontan li pou lor lasenn ek zot pou akonpagn zot? Wi. Apre, zot ena Big Francky, zot l'enfant gâté de la saison. L'enfant gâté de l'île Maurice, Big Francky! Nou ena enn lot inkontournab. Mo adore kan mo tann li sante. Mo fer enn tourne an Ostrali avek li, avek o Kanada, ki nou de inn fer enn tourne. Mo nom Clarel Armel. E zot kone touzour bizin ena enn, mwa ek Roger nou ti sant lamour, nou ti a de. Nou ena enn garson ki sant lamour, zot li bo. Mo dir, kifer mo inn ariv sa laz la? Ti pou kontan et pli zenn, parski Mister Love, alor, an se moman. Mister Love! Ena enn lot ki dir nou anba lot ena lot touzour. Li dir anba lot ena lot. Jason Lejuste. Et l'enfant gâté de la maison. Li pa mal elve sa, hein? Li zis l'enfant gâté. Warren Permal! ena Jerry Rouget, Ashley Chantou. Bon, nou kone, sa bann la, nou kone, kone pa kone? Ah, voilà. Nou kontigne? Nou ena Caroline Dieudonné. Je l'adore. C'est une femme formidable. Mo ador li, e zordi linn aksepte pou vinn sant pou mo 26e anniversaire, 65e anniversaire. Trouve kot Mister Love, sa, 65 an karyer. 65 an karyer. Caroline Dieudonné. Nou ena enn lot ti kreol, baba. Koumsa mont lor lasenn, bare. Sa bann mayo bourzwa, sa bann la. Jasmine Toulouse. Nou ena Mélanie Perez. Apre, inn dir la, hein? Invité surprise! Gagn drwa aklame osi, mon Dieu. Et, bien sûr, moi, Marie-Josée Clancy, avek tout lafami Clancy, nou pou la pou akeyir zot. Mo dir zot mersi ankor. Mo atann zot le 26. La famille Clancy vous attend le 26 août. Ki fwa nou va vini, pa kone. Mo dir zot mersi. Et on vous attend le 26 août. À tout le monde, merci. Merci mes chéris, et merci tous les chéris qui sont là, et merci les journalistes qui sont là. Encore une fois, le 26 août, nous serons ensemble pour le centre de Tcholo. Merci. Alors, on continue, et ça, c'est pas terminé, vu qu'elle est la marraine, justement, de Miss Environnement, donc de ces charmantes jeunes filles. Ben, une charmante dame être marraine des charmantes jeunes filles, ben, y a pas mieux, hein. Y a pas mieux. En tout cas. Pa pou dir 26 an, hein. La ankor, Mister Love, pa touzour la. Faut pas sa mesaz à Mister Love. On va appeler Chamé. Donc Chamé, parce que quand même là, donc c'est une pierre de coups, on parle aussi de Miss Environnement. Il faut aussi remercier tous les sponsors, donc, qui ont été là, et surtout par rapport à Miss Environnement. Alors, ouais. Alors, la deuxième partie de cet événement, c'est surtout pour dire merci bann sponsor, et surtout, encore une fois, à City Sport, Aldo, Go Sport, ki inn avek nou depuis plusieurs années dans le beauty pageant comme partenaire, et aussi tou bann sponsor ki la depuis des années. Mo anvi dir zot mersi. Et aussi, récemment, nos représentants des îles de l'océan Indien, étant donné ki mo responsab de Miss Environnement Océan Indien, et c'était la délégation l'océan Indien ki ti ale, Rodrigue, Maurice, Madagascar, kot ti ena lafinal le 15 juin. E sa, nou'nn rekolte pa mal de remiz, d'award. E la, mo ti a kontan demann Yashna Bihari, la Miss Maurice, ki ranport Best Evening Gown au niveau international. Best Environmental Dress, sorry. C'est-à-dire meilleure robe écologie ki limem inn kree au niveau international. Ensuite, elle n'est pas là ce soir, mais Madagascar finn gagn Best Evening Gown International au niveau Miss Environnement. Et puis, Marie-Joanna Robertson, ki parmi les top 10 au niveau international. Quand même, l'île Rodrigues parmi top 10 pour la finale et aussi reçoit un award de bronze Active Miss au niveau international. Alors, on a dir sa bann la bien for. Et là, je suis ravi, mo trouv vizavi ar mwa la. Mo ti a kontan demann li vinn la kan mem. Se Quincy Lactive. Eski zot kone kisannla sa? Se Mrs World Mauritius ki vinn, hein? Miss Universe. Mrs Universe 2023-2024, ki la parmi nou ce soir, kanmem. Ok ? Alors, voilà, les Miss sont là. Et aussi, mo ti a demann bann nana pou vinn la, parski au mois d'octobre, bann nana pou al reprezant Lil Moris au Miss World Tourism Model. Alors, elle va représenter Maurice. Et là, c'est un travail, d'ailleurs, même Mrs aussi, c'est un travail vraiment très difficile pour zot, pour zot préparation. Alors, nou swet zot bonne chance.